Nico gitumaga abantu b'Imana, ahantu hambere hadakwiye kuba médiocrité no kuba n'ubugaba ni mu bantu bakijijwe. Ariko uno munsi église yaproduije abantu Imana bayigira umu magicien. Narigeze kubona ahantu mu masengesho abantu bafata ikimenyetso cy'inkota bagacumita Satani ariko arabagwana. Ama églises twacitse ibintu umenga turaba magiciens, et pourtant umugisha wacu uri mu vy'Imana yadutekeyemwo, uri mu ngabire Imana yashize mu buzima bwacu, uri mu bwenge Imana yaguhaye, iri mu ma solutions Imana yadepoje muri wewe. Niwagenda ukiraba mu bubiko bwawe, hari ivyankenerwa byose vyo gutera imbere. Reka gutakaza umwanya usengera ibintu Imana yamaze kudepoza muri wewe. Ariko wowe ico ukeneye, haguruka usayangane. Yaravuze ngo: "Mukobwa w'Isiyoni, sayangana, sayangana." Ni gute Imana ibwira umuntu ngo sayangana? Ni gute Imana ibabwira ngo muri umuco? Ni uko Imana yaramaze kubibagira, hasigaye gusa ko itara riba on, rikaba muri, rikava muri off.